Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Y trydydd ar 20 o Hydref, 2021. Howard Williams. Cysyniadau o natur yng ngwaith Parry-Williams. Wel, gai gyntaf diolch i Bleddyn Hughes am trefnu'r darlithoedd yma. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at gwylio'r gweddill ohonyn nhw. Hefyd dwi'n falch iawn bod ni gyd wedi cael yn dod at ein gilydd ar gyfer y pwnc yma sydd yn un nod o ddiddorol i fi a'n siŵr dwi'n gobeithio o'r gwrandawyr a hefyd i'r darlithwyr eraill. Be wi am drafod yn y papur yma yn arolith i ydy cysyniadau Parry-Williams o natur. Mae'r hynny wedi'n diddori fi dros y 2 blynedd, 3 blynedd diwetha. Mae hynny'n rhannol oherwydd bod nhw wedi bod yn oedi cyn wneud y gyfres yma oherwydd Covid. Ond hefyd dwi wedi bod yn darllen gwaith Parry-Williams yn aml iawn, edrych arno fe o ran diddordeb a hefyd fel adloniant, nid diddanwch fel se Parry-Williams ei hunan yn cydnabod. Mae yna agwedd athronyddol iddo fe, ond hefyd dwi'n meddwl bod yna agwedd o farni llenyddol ynddo fe. A mae'r agwedd yna o barni llenyddol yn dod oddi wrth amateur peer, felly mae'n rhaid i chi faddau i mi bod fi os ydych chi'n presnosi gorfod y safon yna. Wel, wi am ddechrau gan dweud yn dweud bod yna ceir sawl gwahanol ffordd o edrych ar natur. Mae natur wrth gwrs yn bwnc hynod o bwysig iddyn ni. Ar hyn o bryd mae erioed wedi bod, ond mae wrth o'n blaenau ni yn bendant nawr wedi gyda'r argyfwng yn ni ac yn y blaen. Yn wir, mae trafod natur mewn llenyddiaeth, gwleidyddiaeth ac athroniaeth yn rhwym o greu storm. Amlygu'r hynny yn nid yn unig yn ein trafod mewn bywyd bob dydd, ond hefyd yn yr astudiaeth o athroniaeth a'i hanes. Ceir gwahaniaethau mawr rhwng gweledigaethau Hegel, Platon a Locke, neu Kant a Marx o natur. Ac oddi fewn i ddysgeidiaeth pob athronydd hefyd, ceir onglau cwbl gwahanol yn yr ystyr yr rhoddant i'r term. Ni fwriadau fan y man yma ceisio cysoni'r holl ystyron croes yma, ond yn bennaf, ceisiaf tynnu sylw atynt. Mae'r gwahaniaethau barn yn yr ystyr hwn, ac mae'n bwysig. Ond y gwahaniaethau yn gymleth ac o tu hwnt o bwysig i ni. Rhoddaf sylw iddynt fel rhagymadrodd i drafod y defnydd o'r cysyniad o natur yng ngwaith barddonol a llenyddol Parry-Williams. Ar y cyfan yw'r bardd yn ceisio trin y cysyniad mewn ffordd athronyddol, ceir yn fy marn ni obligiadau athronyddol trafwysig wrth ymhel â'r cysyniad. Fel yr athronwyr, rhydd Parry-Williams llawer ystyr gwahanol i natur yn ei drafodaethau, ond ceisiaf ddadlau y ceir rhai themau eglur a thrafwysig yn ei waith. A mae'r syniadau hynny yn cyd-fynd gyda trafodaethau bwysig mewn athroniaeth. Dechreuaf a chymariaeth drawiadol rhwng agwedd Hegel tuag at natur ac agwedd Marx. Yng ngwaith Hegel, ymddengys natur fel bydolaeth sydd yn rhedeg yn groes i anian dyn. Dalle dylid i gliro ond fe wedi cymryd oes yn yn astudio gwaith yr athronwyr Almaenaidd yma yn y ganrif. Yn y 19fed ganrif, a wedi edrych arnyn nhw'n dipyn amser. Dylanwad y natur arno, mae'n gyntaf oll mewn ffordd negyddol, ffordd sydd yn cyfyngu ac yn ein rhwystro. Fel ymddangosiad, y mae natur yn gallu ymddieithro y dyn, a mae'n rhaid goresgyn ymddieithriad hwn mewn athroniaeth. Yn ôl Hegel, ceir modd wrth sefyll yr aralliad neu hwll trwy hwn, trwy ddangos mae ymddangosiad ydyw yn wir. Y tu ôl i'r ymddangosiad hwn yw ymwybyddiaeth dyn a rhydd annibyniaeth a sylwedd i'r hyn am gorfforio mewn natur. Dengys athroniaeth graff i ni, mae yn y diwedd ysbryd neu gais yng ngair Hegel ei hun sydd tu ôl i'r holl ymddangosiadau'r byd i'r eithol.
Yn wir, i Hegel dengys lwyddiant gwyddoniaeth naturiol, y ffordd i ni egluro sut mae mater yn gweithio mewn deddfau naturiol, enghraifft deddfau dysgyrchiant. Mae hynny i gyd yn dangos yn ei farn ef grym yr ysbryd neu gais i oresgyn dieithrw gwreiddiol natur. Ond ar y pegwn arall, y mae Marx wrth drafod natur yn hoelio'n sylw ar yr union aralliad a dieithrwch y mae Hegel yn ceisio i wrthsefyll. Ein ffawd fel hil ddynol yw i wynebu natur heriol sydd yn gorfodi i geisio feistroli trwy lafur y byd allanol. Gwraidd holl lwyddiant a diwylliant yr hil ddynol yw ein gallu i ddod â phwerau natur o dan ein rheolaeth. O ran Marx, o'r safbwynt diriaethol, gorfodaeth yw priodoledd pennaf natur i ddynoliaeth. Taw gyda Hegel priodoledd allweddol natur, yw ei gyfansoddiad haneithol fel un o brif syniadau ysbryd. Pa un sydd yn fwyaf cywir yn ei ddyluniad y natur, yr idealydd Hegel neu'r materiolydd Marx, gellir olrhain elfennau o'r ddau safbwynt yn llenyddiaeth Thomas Parry-Williams. Ceir ynddo argraff glir o ddieithrwch natur, ond ar y llaw arall, gwel hefyd cryfriad yr ysbryd dynol y byd syniadol wrth ymdrin â natur. Yn hytrach na'r dibynnu ar y gwrthwediad hwn rhwng y cysyniadau Hegel a Marx o fodolaeth a'i oblygiadau i fodolaeth, rwyf am ganolbwyntio yma yn fwy ar y gwahanol ffyrdd y mae aelod arall o'r ffurfarfen disglair hwn o athroniaeth fodern Almaenaidd, sef Immanuel Kant yn y drin a natur. Mae y stori arall ydyw, gallu dweud yn fras yma ceir ffurf o gosoni yn ei athroniaeth ef, Marx, empiriaeth Marx a idealaeth Hegel. Beth dwi'n awgrymu yn dweud bod athroniaeth Kant rhyw hanner ffordd rhwng materioliaeth Marx a idealaeth Hegel, mae y gair defnyddiodd ef i disgrifio i athroniaeth yw transcendental idealism, hynny ydy idealaeth trosgynnol. Un o'r dylanwadau pennar ar agwedd Kantiaid at natur yw ei ddealltwriaeth o lwyddiant gwyddoniaeth naturiol yn ei oes. Oedd e'n mygwr iawn o'r ffordd oedd athroniaeth ymarferol natur wedi dod ymlaen yn ei oes sef, oedd e'n darllenwr mawr o'r naturiaethwyr a hefyd oedd y diddordeb mawr yn deall yr nefoedd a'r serenau ac yn y blaen sydd o'n cysylltu gyda'i gilydd. Roedd Kant yn mygydd brwd o gampiau'r gwyddonwyr mawr yn yr oes modern, roedd yn arbennig hoff o gysylltu waith gyda llwyddiannau gwyddonwyr enwog fel Bacon, Copernicus, Galileo a Newton. Mae Kant yn cyflwyno'r ailygraffiad o'i ferniadaeth o reswm pur. Hwna yw prif waith Immanuel Kant a gyhoeddwyd yn 1783. Mae'n cyflwyno i Francis Bacon, yr Sais. Ac mae'n enwi un o'r brif orchestion yn ei llyfr anferth enwog hwn yn chwyldro Copernicanaidd. Mor ddwfn yw ei ddyled i wyddoniaeth a gwyddonwyr yn ei athroniaeth. O ddan dylanwad gwyddonwyr o'r math, cynyddodd ein gwybodaeth mewn ffordd syfrdanol. Credau Kant roedd mewn oes o oledigaeth, ac un o brif amcanion ei athroniaeth oedd rhoi seiliau cadarn i'r athroniaeth yn yr un ffordd roedd y ffigurau fel Copernicus a Bacon wedi rhoi sylfaen gwych i wyddoniaeth. Oedd y syniad Copernicus o'r byd yn troi o gwmpas yr haul yn hytrach na'r ffordd arall yn un oedd wedi dynynfadu ar fawr ar Kant. Oedd e'n gweld i ddilllef mewn athroniaeth yn cymryd yr un fath o newid chwyldroadol. Dargyddynodd y gwyddonwyr hyn ffordd wrthrychol o wybod am y byd. O gynyniad yr oedd natur oedd yn rhaid ymdopi
ag ef ar y cyfan yn ffwyth eu canfyddiadau nhw. A'r modd o ddatgelu'r wybodaeth wrthrychol hon o'r byd oedd mewn deddfau naturiol, ffisegol, cymegol a biolegol. Os ydych chi'n cofio nôl at wyddoniaeth yn yr ysgol, dyna ddysgos chi'r math o byd naturiol oedd Kant yn gyfarwydd â hi. Gwelir bod yr addysg gwrthrychol hwn o ddeall y byd wedi cael argraff ddofn hefyd ar Thomas Parry-Williams. Digwyddodd hyn i'r fath raddau iddo benderfynu am gyfnod yn ei fywyd mae ei hoff yrfa byddai mewn gwyddoniaeth. Felly, darllen llyfr blefyn Hughes i weld pwy am yr hanes yma. Nid yw Kant yn amau a chwaith dilysrwydd y byd gwyddonol, y mae'n ddyletswydd arnaf ac hyd yn oed yn fraint i ddod i adnabod y byd yn y ffordd wrthrychol wyddonol hon. Ond geir agwedd llai cadarnarol tuag at natur yn athroniaeth ymarferol. Hynny ydy athroniaeth moesegol Kant. Fel mae'n enw'r awgrymu, y mae athroniaeth ymarferol yn ymwneud â'n gweithredoedd fel unigolion, yn cysylltiadau cymdeithasol yn gilydd, a'n cysylltiad gyda chymdeithasau cyffelib eraill. Y mae athroniaeth ymarferol Kant i ddwyseg yn ceisio rhoi iddo'n reola i liwio ein cysylltiadau yn y ffordd orau. O'r safbwynt ymarferol hwn, nid yw natur dim ond yn ymddangos fel realiti trefnus i'w ddeall, ond hefyd fel rhwystyr ar ein gweithredoedd a'n penderfyniadau. Yn wahanol i Aristoteles a sawl athronydd arall, fel y Stoiciaid, Acwin a Locke, nid oedd Kant o'r farn mae wrth ddilyn llwybrau natur llwyddwn i brofi bywyd cyfiawn a llwyddiannus. Yn wir, fe welai Kant ein natur fel hynny ydy fel bodau byw biolegol, a natur yn gyffredinol fel rhwystyr i'n gallu ni i warchod ein rhyddid a chymuniaundeb. Ni trwy dilyn galwadau natur yn unig ddown ni gyflawni gweithredoedd rhinweddol a chyfreithiol, a mae'n natur diraethol yn gallu'n gwneud y bersonau sydd yn llawn hunan gariad. Fel bodau naturiol, daw ein lles personol yn gyntaf. Golyga dilyn natur mewn un ystyr, rhoi brynoliaeth i fabwysiadu buddiannau personol o flaen dyletswydd. Yn naturiol, ein buddiannau ni yw'r rhai a ddawyn sylw'n gyntaf, a nid oes sicrwydd hyd yn oed pan ddewiswn i fabwysiadu am canion sydd yn dda os ydym yn bob tro yn gallu gwireddu hyn. Yn anffodus yn ôl Kant, fe all hunangariad lechu o dan bob bwriad i weithredu'n gyfiawn. Felly, ysyrbwynt maesegol, gosododd natur faich ar yr unigolyn dylon, y mae'r emosiynau a theimliadau a gwyd o'r natur corfforol sydd yn cael ein cymlethu dan bwysau cymdeithasol effydd, yn gallu yn anffodus ein rheoli a'r wneud ni'n gwbl groes i'r rhydd ac yn wneud ni ymddwyn mewn ffordd sydd yn agosach at yr anifail na'r bod yno. Ystyrir y baich hwn o un anles yn aml gan Thomas Parry-Williams yn ei gerddi. Enghraifft drawiadol o hwn yw'r gymariaeth anffafrol a geir yn y soned cydbwysedd rhwng agwedd yr awdwyr ac agwedd ei fam at gardota. Wrth gwrs, mae'n rhaid i fi dweud fan hyn yn dweud bod Kant ei hun hefyd ddim yn hoff a gardota, ond mae Thomas Parry-Williams yn gweld y newid mewn agwedd rhwng agwedd ef tuag ato agwedd ei mam. Dechreua'r gerdd cydbwysedd gyda'r gosodiad gwn a thododd mam gardod erioed. Roedd ei fam yn glên ar holl haid yr gerllid am crwydro'n hir. Ond mae'n sylwi ar ei hun yn y gerdd yn fyffwst, hynny ydy ar y stryd fawr yn Aberystwyth. Wrth gornel un o strydoedd o'r dref, gwrthodais gardod i ryw lafn o ddyn. Ar yr un pryd, rhydd Parry-Williams esgus wrth o'i hun gan nodi diffyg hunan barch y lafn o ddyn, a oedd yn feiddgar a chwyn ffanllid ac yn rhegi wrth o'i hun. Y man mwyaf ffwythlon i weld y cysylltiad agwedd Kant tuag at natur ac agwedd Thomas Parry-Williams yw yn ei aesthetig. Yn ei drydydd, gwaith Kant wedi cael ei rhannu lan mewn 3 llyfr
trafwysig a yn galw pob un o'n ferniadaeth. Y gyntaf oedd y ferniadaeth a reswm ir, yr ail oedd y ferniadaeth a'r reswm ymarferol, a'r trydydd oedd yr ferniadaeth ar y gallu neu'r dawn o farnu. Yn y trydydd llyfr yna, mae Kant yn ymwneud gyda aesthetig. Ac pynciau yn bennaf sy'n tynnu sylw mae yna ddau beth, prydferthwch a beth mae'n galw hefyd yn teleoleg. Mae hwnna'n ymwneud â pwrpas a bwriad. A mae yna agweddau sy'n groes â'i gilydd, ond maen nhw yn chwarae rhan pwysig mewn aesthetig ei hun ac yn ein gwerthfawrogiad o'r byd. Ar y naill llaw gyda Kant, gwelir natur fel gwrthrych o brydferthwch neu harddwch, ac mae hynny i weld yn y llyfr hwn, ac ar y llaw arall fel gwrthrych o ofn ac arswyd. Oedd Kant yn dilyn fan hyn yn ei berniadaeth o chwaith, oedd yn dilyn gosodiadau Edmund Burke, mi sgwennodd Burke llyfr ar Beautiful and the Sublime. Mi oedd hwnna wedi gyfieithu i'r Almaeneg, ac oedd i ryw raddau oedd Kant yn dilyn patrwm i waith ef o sgwennu aesthetigau. Ond mae'n gweld y ddau beth yn mewn ffordd gwahanol iawn i Burke. Mae'n ymdrinio ar rhan gyntaf y llyfr ar niferniadaeth a'r chwaith, ac wedyn yn yr ail rhan mae'n ymwneud ar aruchel. Mae'r aruchel yn gair anodd i ddeall ac i defnyddio hefyd, a mae'r enw hefyd arucheledd sy'n dod ohono fe hefyd yn anodd. Mae'r gair yn Saesneg yw'r sublime, debyg fel dod o'r Ffrangeg neu'r Ladin beth bynnag. A gair yn Almaeneg yn chydig bach yn haws a dweud y gwir, haben. Felly mae yna ddwy ran i'r llyfr yna, chwaith yn gyntaf, chwaith, a wedyn yr ail ran ar y sublime. Yn yr arwynebol, mae cyntaf yn gwneud ag agwedd positif o natur yn ein barnu, a'r ail gydag agwedd negyddol. Ond nid yn hollol felly y mae'n troi mas. Wrth gwrs y mae Kant yn ymwybodol iawn bod natur yn gallu dylanwadu arno mewn ffordd bwysig gan blesio ni ei ymddangosiad bywiog a llallawgar. Yr hyn sydd yn plesio o safbwynt chwaith mewn natur ydy'r ymddangosiad o bwrpasydd neu o fwriad clir yn y teimliadau a gawn wrth edrych ar natur. Wel, dwi am dangos hwn y ffordd mae patrwm mewn natur a'r trefnistrwydd sydd i gael yno, hefyd yn tynnu sylw Parry-Williams. A mewn ysgrif sydd yn hoff iawn gen i, yr ysgrif ar y prif genwair. Dwi'n meddwl bod y prif genwair yn cael ei galw'n prif genwair yn Sir Aberteifi, ond o'n cof dwi'n cofio'n iawn beth o'n i'n galw nhw'n ei hunan. Mae'n rhoi enghraifft i ni, mae'r treithwr bach hwn yn ddangosodd yn y llenor yn y 20au dwi'n meddwl. Mae'n dangos agwedd Parry-Williams at natur o safbwynt y gwyddonydd. A mae'r treithwr yn dechrau fel hyn, mi'n mynd i dyfynnu chydig bach hon a fe, mae'n siŵr bod rhai o'r chi o'n i'n adnabod eisoes. Gwyn yn byrion nad wyf deilwng i sôn amdano. Un o bryfed ma yn y llawr, ond mae rhyw'r swyn peryglis i mi yn y creadur bach byd diasgwrn hwn. Wedi colli'n ffordd yna. Sy'n olwg rhamantus a gefais arno yn hir mi hwn yn fy nghof. Piniaswn ef wedi ei lladd yn ddiboen yn ei hyd ar wastad ei gefn a ddarn o bren a ddelid gan blwm ar waelod disgwyl oedd yn llawn o ddwfr oed. Wedi pinio'r corff hirfaen pinc fel hyn yn daclus dan ddwfr glân, dadodd crefion fanwl a thringar y perianwydd a'r swydus o giwrain oedd o'r tu mewn. Ni allu cael pictiwr i'r agori arno a thestyn gwell i dylyneg berffaith ynddo hun heb eisiau geiriau. Ni allu'r meddwl am ddim glanach na thwtiach na chanilach. Dyma enghraifft felly da iawn o gweld prydferthwch mewn natur. Dyma
Parry-Williams yn ymateb i natur mewn ffordd sy'n ymddangos iddo mewn cyd-destun cwbl wirionol. Siarad y mai am ei gyfnod byr ef fel myfyriwr blwyddyn gyntaf yn meoleg yn Aberystwyth. Mae'n ymwybodol mae'r bwriad i'w arsyllu prif gynwer yn ddiddiwedd wrthrychol a cheisio deall y perianwaith oddi mewn iddo sy'n caniatáu ei fodolaeth fel creadur byw. Ond serch hynny, ar yr un pryd mae ei ddychymyg yn ei cymryd i gyfeiriad creadigol gwahanol le gwelolion o'm canion mwy eang. Mae trafod ei brofiad o prif gynwer fel anifel yn wyddonol, mae'n amlwg bod Parry-Williams yn gweld yn y profiad ongl bersonol a hyd yn oed romantaidd. Sut gellir ond ystyried y geiriau hyn sydd yn dilyn ond yn y ffordd yma? Mi'n dyfynnu nawr, un o'r pethau gorau y glywes erioed oedd darlith gan ferch ar y creadur hwn. Eithaf gwir. Nid y conghofiad, y rawg, wnaeth honno'r brif genwair yn rhywbeth neu'n rhywun pwysig yn y byd. Gwyddai am ei fyw a'i fod i drwch y blewyn a gwisgau ei gwybodaeth a harddwch wyddonol oedd hynny'n ddynol, yr oedd rhywbeth hanner personol yn ei hymdriniaeth. Iddo ef, nid oedd natur yn cael ei ymdrin yn wyddonol o reidrwydd yn sych ac yn amersonol, felly. Un man arall lle gan flas y gysyniad gwyddonol Parry-Williams a natur yw yn y gerdd dychwelyd, lle mae'n sôn am ehangder yr nefoedd. Mae'n dyfynnu eto. Ni all Prifysgol ddear byth gyffroi distawrwydd nef, ni sigla sleisiau'r llawr, rymyster y tangnefedd sydd yn troi di ddim diarchos ar ehangder mawr. Ac ni all drobestod dyn a byd darfu'r tawelwch nac amharu dim ar dreigl a thro'r pellterau sydd o hyd yn gwneithio'r gosteg a'i chwernellu chwym. Mae'r disgrifiad amersonol hwn o bydysawd y twy hwnt i'r ddear, sydd hefyd yn cynnwys y ddear, yn cyferbynnu'n arbennig gyda'r disgrifiad a daw wedyn o fodolaeth swnllyd cywynllanllyd dyn ar y ddear. Gallwn bron teimlo'r unigedd a ddaw yn wrth sylweddoli ein maint cwbl ansylweddolol yn y fodolaeth yn gyffredinol. Dawd i eithrwch dwfn yr agwedd wyddonol ar natur i'r amlwg wrth iddo ddweud, am nad ydyw byw ar hyd y daith o gri ein geni hyd ein hwlaf gwyn, yn ddim ond crych dros dro neu gysgod craith ar lymder esmwyth a medandod mwyn. Ni wnawn wrth ffoi am byth o'r ffwdan ffôl, ond llithro i'r llynydwch mawr yn ôl. Perthyn fan hyn, elfen o bataroliaeth, neu gellir dweud falle hefyd angffyddiaeth lwyr i'r ddiweddglo, i'r gerdd, ymddengys o beth bod yr awdur yn ceisio cysuro i gynulleidfa wrth ddatgan y llinellau olwr, bod yna waredigaeth hyd yn oed yn y ddim diarchol ar ehangder mawr. O'n i'n meddwl bod y gerdd hon yn dechrau fel rhyw fath o ddyfyniad o Williams Pantyderin pan fe'n sôn am ni sigla sleisiau llawr rymyster y tagnedau sydd yn troi. Ond sylw am proffesiynol di hynny o maes barddoniaeth. Felly, ceisio Parry-Williams hefyd sicrhau rhywfaint y gysur yn y dull wyddonol o wylio natur yn ei gerdd ar ei rieni, sydd yn un trawiadol iawn ar natur a'r ffordd gwrthrychol o edrych arno sydd yn codi o wyddoniaeth. Mae'n dyfynnu to. Mae'r dafnau addysg gynnodd i fedd agored gynt wedi hen atgybodi a chwalu ar y gwynt a llunio llawer enfus ar ôl helbylus hynt. Mae'r ddeilwch sydd yn y ddear dan bwysau mynor di yn ymgymysgu'n ddisgdaw, a'r hen ysgarwr hi yn methu rhwystro ail un o dau gariad, dydd a fi. Ddim ellir amau yr agwedd gwyddonol sydd i gael fan hyn, ond ni jyst wyddoniaeth sydd ar gwaith fan hyn. Mae Parry-Williams yn ymwybodol nad yw mater erioed yn cael ei ddinistrio. Mae'n newid ei ffyrdd yn troi'n darnau man ac yn mynd yn ôl at elfennau microlegol gwreiddiol.
Daw'r hyn i'n rhan o'r bryd tragwyddol sydd ohoni. Mae'r bywyd organaidd yn troi'n anorganaidd, ond ar yr un pryd mae'r anorganaidd yn cyfuno gyda'r organaidd i roi bywyd newydd. Dwi am troi yn awr at pwnc arall yn ngwaith Parry-Williams a'r natur sydd yn cyd-fynd gyda triniaeth Kant a'r natur fel rhwystyr i'n rhyddid ni a i'n dilyn ni'n cybwydod ac yn byw bywyd moesol. Gwelwn felly'r wrthywediad yma rhwng natur a'n cyneddfau moesegol ni yng ngwaith Parry-Williams yn y cerdd celwydd. Gwelwn yn y gerdd y terfynau rhydd dylanwad dylornus natur ar ein bywydau moesegol. Mae'r gerdd yn agor gan ddyfynu natur fel achos ein dioddefaint. Daeth haf bach mi hangel drwy weddill yr yd yn llond ei groen ac yn gelwydd i gyd, a dweud nhw'n ei dryciau bob yr un ei ddynwaredw wy fi fy hun, twyllwr wy fynnau, pwy sydd nad yw, wrth hel ei damaid a rhygni byw, ac anferth o gelwydd yw'r bywyd sydd mewn ofn a chydwynau nos a dydd. Mae'n diddorol yn nodi yn y dyfyniad hwn, mae is-deitl y gerdd mewn crynfachau ar y cychwyn yw'r awr ddi. Mae'r is-deitl yn ychwanegu at naws negyddol y gerdd ac yn ein paratoi am casgliad trawiadol. Twyllwr wy finnau, a'r cwestiwn mae'n codi wedyn ydy pwy nad sydd. Mae canolbwynt y gerdd yw cysylltiad rhwng dyn a merch, nid oes amau mae ffeleddau a gwendid yr hil ddynol yw un o themau pennaf y gerdd. Mae dieithrwch dyn o wrth natur a bodau dynol eraill yn dod yn amlwg yn y llinellau hyn sydd yn agor y trydydd rhan o'r gerdd. Chi'n gwybod bod fi'n dyfynnu eto, dwi ddim yn gallu baddoni fel hyn. Tristach na holl ddynodedd dyn yw chwerthu'n y cnawd am ei ben ei hun, sabrach na syn sefydlogrwydd y ser, yw anwadalwch ei fywyd bler, chwerthynllyd gweld ffoi o'i falchderau i gyd, fel haid y wylain a diwedd y byd, ac yntau'n aros ar ddiwedd ei rawd i edrych yn ôl dros adfeilion cnawd, a gweld nad oes yn y fynwest ddofn, ond serch ac angau a phechod at ofn. Diddorol i'w nodi bod hwnna wedi cael ei sgrifennu llunio yn 1924. Addas iawn at yr adeg yn doedd. A felly'n addas i ni hefyd. Nawr. Mae asesiad Thomas Parry-Williams o gyflwr enau dyn yn cyd-asio'n dda gyda chasgliadau Kant yn ei athroniaeth crefydd o gyflwr dyn. Mae Kant yn gwneud dipyn o'i waith a foesig yn ei athroniaeth o grefydd hefyd. Mae'r ddau yn mynd gyda'i gilydd yn ei waith. Nid yw'n bosibl yn ôl Kant i brofi o'n astudiaethau anthropolegol o gymeriad ac ymddygiad dyn os yw dyn naill ai'n ddrwg neu yn dda yn y bôn, ond fe allai'r cadarnhau os ydyw dyn yn ildio i ddylanwad natur yn llwyr, daw ddrwg ohono. Fel Parry-Williams, gweld Kant nad yw'r ddynoliaeth naill ai'n cyfan ddrwg na yn dda, holltir yr anian ddynol yn ddau gan natur ar y naill llaw a moesoldeb ar y llaw arall. Cryno a Kant y syniad deiblyg hwn o ddynoliaeth yn ei dreithawd a'r dill o gwneud sgwennu hanes, allgemeines Geschichte, dreithawd diddorol iawn, gyda'r term, mae'n defnyddio'r term Almaeneg, ungeselige Geselligkeit. A hynny ydy wrth gyfieithu allu dweud bod yn ei llawchor bod dyn yn angymdeithasol, ungeselig, ac ar y llaw arall bod dyn hil ddynol yn gymdeithasol. So, mae'r cymeriad yw yn ddeiblyg, Geselligkeit. Ystyr yr ymadroddiad hwn yw bod yna dueddiad cymdeithasol a nghymdeithasol yn ein ymwybyddiad bob tro
ydym yn hoff ar y naill llaw o gwmni a chymysgu gydag eraill, ond ar llaw arall ydym yn hoff o lonydd o fod y tu allan i gymdeithas. Mae'r tueddiad i gywyn gyda'n hil yn bwrw'n groes i'r tueddiad i wrthddweud yn gilydd ac i embellhau. Nid ydyd yn canaru yn unigedd, ond ar yr un pryd yr ydym yn gwerthfawrogi'n fawr ein unigrwydd. Wrth gwrs yn y gerdd hon y mae'r tyndra rhwng rhyddid wrth eraill, ond hefyd ein galw am gymdeithasu ganddynt yn ganolbwyntio ar y cysylltiad rhwng cariadon. Ac mae cysylltiad Parry-Williams yn un arswydus. Rhwng pob rhyw ddau a fi erioed yn byd, ni bu ond anwiredd, dyna i gyd. Ni am troi yn awr at estheteg natur a chymariaeth, estheteg systemataidd Kant yn ei athroniaeth a gwaith Parry-Williams. Fel Kant, gwel Parry-Williams estheteg natur yn ei threfnuswydd. Mae natur yn gosod patrymau geren bron sydd yn plesio a'n diddanu ni. Mae'n amlwg o waith Parry-Williams ei fod yn caru tirwedd Cymru a'i fywyd a'i ffrwythau. Clyw'n dro ar ôl tro am y gafael sydd gan gyfdogaeth ei yn arbon arno. Mae hyd yn oed agweddau ar fywyd naturiol o gwmpas Aberystwyth yn ei swyn o ef, yn enwedig yn y gerdd y Billy-Dowcas. Mae'n gerdd ddoniol a charedig sydd yn priodoli personoliaeth i'r adar bywiog hyn. Dwi'n dyfynnu, mae dau Billy-Dowcar i gweled draw ambell tro a'r graig yn y dŵr rhwng y pier a phen yr o. Dau glamp o aderyn a'i cefnau hwyn sglefr i gyd. Ac ni all holl drobestod dyn a byd darfu'r tawelwch ac amharu, sori, mae hwnna'n ganolferiad wedi troi. Sori. Dau glamp o aderyn a'i cefnau hwyn sglefr i gyd. Wedi dewis y smotyn hwn o leodd y byd, gyferbyn ar trwy'n y gwningen sydd ar y prom, fel deiddyn ar faic a simner hafod lofn. Am stelc i athrynyddu wrth dwtio'i pli. Enghraifft anaml iawn ydy hwn yng ngwaith Parry-Williams o ymdrin ac athroniaeth mewn ystyr cadarnhaol. Dwi'n tynnu sylu at hwnnw, pan mae anaml yn digwydd. Ond mae'r olygfa natur y tu hwnt i pier Aberystwyth yn diddanu a phlesio'r bardd. Cawn yr un agwedd agored chwilfrydig hwn hefyd yn y gerdd y tu lluan. Wedi dyfynnu'r dechrau'r gerdd. Gartref yn Arfon, lle nid oes ond sŵn, y gwynt ar afon a man doner llyn, a gweithiau gyfarth sydyn crig y cwn, busneslyd paneir, eil rhywun dros y bryn, gartref yn Arfon, pam y dylwn ni, falio pa beth awnel theirn a chranc. Mae'r bardd yn ymylchio yn llonydd a thawelwch ar y lygfa gyda'r nos yn ei gartref gynt yn Eryri. Ystyried y dwyddwch a heddwch ei amgylchwyd a ymddengis i ddod a chyd bwysedd i'w fywyd. Ceir agoriad trawiadol o'r un math i'r soned lliw a lunwyd yn gynnar yn y 20au. Tynid ysmotiau'r blodau gan y tren, yn rhes llinynau o bob lliw a hyd, o flaen fy llygaid a ryw teithiwr clen gyferbyn am i yn y cerbyn clyd, yn sôn am brysiau'r farchnad, am yr hun. Rhydd y bardd i ni awgrym o berson yn syllu'n fodlon ar waith celfyddydol argraffiadol sydd yn Cymru. Wi'n meddwl yma am yr ysgol o arlunwyr Impressionists. Ond mae Parry-Williams yn syllu'n brodlon ar y waith celfyddydol argraffiadol wrth cyfleu ni ddarlun o brofiad eiliadau diddan un person wrth deithio ar tren. Yn yr eiliadau hyn, gwelir y bardd yn uniaethu gyda natur, yn mwynhau'r argraffiadau a'r teimladau mwyn maent yn achosi. Fel arfer, mae elfen personol pwysig i'r mwynhad hwn. Gwelir yr elfen hwn yn arbennig yn ysoded llyn y gadair. Ni wel y teithiwr talog monobron wrth redrych dros ei faswr ar y wlad.
Mae mwy o harddwch y mynyddoedd hon ac mewn rhyw ddarn o lyn heb ddim ond bar pysgotwr unig sydd yn chwipio'r dŵr a rhwyf o plwc yn nawr ac yn y man, fel adyn ar y gyfeilor. Y cymariaeth negyddol gyda harddwch y mynyddoedd o gwmpas, y mae'r awdur yn cyffesu mae rhyw ddewin a diheflig hyd yn gwneud gweld gwyneb y llyn yn neb iddo. Bod yna elfen cymariaethol i bob barn o chwaith lle rydym yn ceisio cyfredoli ei mwynhad a'r syniad y prifysgol sydd ynghlwm â hi, nellir y chwaith gwneud i ffwrdd ar safbwynt goddrychol, personol. Cwyd y gwerthfawrogiad cadarnhaol y natur yn ein barn i ni. A dyna argraff cant hefyd. Cwyd y gwerthfawrogiad cadarnhaol natur yn ein barn i ni. Rydym yn hoff o gyfleu'r gwerthfawrogiad yma i eraill yn ein plydd, gan dybied y byddent yn rhannu'r barn. Daw'r ymdeimlad estheteg nid yn unig o'r hyn yr ydy yn profi trwy weld, glywed, deimlo, blasu a gwynto, ond hefyd trwy ein ymateb teimladol a deallus i'r sylwedd yr ydym yn profi. Trem yn awr at bwnc arall yn yr athroniaeth a chwaith gwnawn ni. A hwn ydy'r bwnc o arswyd ac ofn natur, sydd gyda cant yn cael ei drin o dan y teitl o'r hafn, yr aruchel. Dwi'n meddwl wedi dod ar draws Parry-Williams yn defnyddio yr syniad aruchel yn ei waith yn uniongyrchol, ond dwi ddim yn adnabod ei waith beirniadol i gyd, efallai bod wedi trin ar syniad. Gawn ni weld, yn siŵr rhywun arall o fe, sylw i rhyw dro. Yn rhyfedd iawn, mae pob un o'r cerddi uchod hyn sydd yn cyfeirio ni at brifysgol natur a'i phwysigrwydd i'r bardd, hefyd yn tynnu sylw at wendidau a beiau yn natur hefyd. Gyda'r cerdd y dillian, enghraifft, ar ôl canmol ei gartref yn Arfon, am fod y tiwnt i gryd i hirod a gweithredodd y teirn a'r cranc. Daw'r bardd ddiwys hynny ei hyder yn ei filltir sgwar ei hun. Gorffen y soned ar awyrgylch trist wrth i'r awdur troedio'r griffordd ar ei ben ei hun. Dwi'n dyfynnu gan gyfri'r polion pyglyd bob yn ddau a'r gwifrau swnllyd bob yn un ac un, rhwng prop a ffolin a rhyw breipen gron, gwelais tyllian a daeth braw i'n bron. Yn celu mewn natur felly, mae nid yn unig brydferthwch ond hefyd dirgelwch ac ansicrwydd. Gwelwm yn yr un patrwm yn y soned lliw, soniais amdano, eisoes. Ar ôl rhoi argarth pleserus i ni o deithio mewn tren ar hyd o wlad, gyda chwmni clen, a mae'r awyrgylch yn cael ei wildroi, mae'r awyrgylch yn mynd yn ddiach. Dwi'n dyfynnu, a syllwn unnau'n swrth a golwg blin. Dyfynnes i o blaen i argraffiadau fe o'r natur yn symud y tu allan i'r tren yn yr olygfa newid. A pleser oedd yn amlwg yn cael hynny. A wedyn mae'n sôn am a syllwn unnau'n swrth a golwg blin ar rysr y brodwaith lliw heb angan gair. Ceais fy llygaid llonydd fel betawn yn hwsg, a gwelwn lafn ei bladur ef a danedd ei beiriannau'n torri cawn y blodau lliwgar o dan hael y nef. Deffroes o glywed rhyw chwipaniad croch. Gan ofni'r llofrydd lliw ar wyneb coch. Mae'r cerdd yr petai'n cwestiynu'r agwedd yr artist argraffiadol tuag at y byd. Fel y mae llinellau agoriadol y gerdd yn awgrymu, mae'r agwedd argraffiadol yn codi emosiwn o ddedwyddwch a bodlonwyr wrth edrych ar natur a dyn. Ynddo. Mae Parry-Williams yn groes i hynny yn y gerdd ar y diwedd yn awgrymu yma ansicrwydd ac aflonyddwch natur a dyn yn ei gynefin. Cwyd Parry-Williams o fidio'n dwys ynglyn â'r byd a'i gwrs.
y mae'r llofrudd lliw ar wyneb coch yn rhan o natur hefyd iddo. Gwelir hefyd yr un ansicrwydd yn y soned paradwys, sydd yn dechrau'n gryf iawn wrth ddweud. Ni ddroddus ddiw i'r doeth ddim am yn gwau o wybod dyrus ffyrdd ei arfau ddef a dysgu canfod bywyd fel y mae, a gweld sy'n gwneithio'r uffern o bob neb. Mae Parry-Williams hefyd yn tynnu sylw at agwedd amwys ddwy ochrog Parry-Williams tuag at natur. Yn ei ysgrif bardd y rhygymau a'r syniadau, dadleuai Parry-Williams mae hawdd iawn i wirhystru Parry-Williams gyda'r rhamantwyr mawr, ond dylid nodi hefyd bod trawsgyweriad pwysig wedi digwydd i'r rhamantiaeth Cymreig yn ei barddoniaeth ef. Yn wir, awgrymau Parry-Williams gallu cynnwys y bardd mewn llif unigryw. Ni'n dyfynnu yn y fryfoldeb a dwyster yn sgepticiaeth, a mae'n bersonoliaeth brydyddol gwbl arbennig. Yn hermau Cant, yng ngwaith Parry-Williams, daw'r agwedd o bwysleisio brydferthwch o'n cwmpas ar uchel mewn natur at ei gilydd. Yr ar uchel a rydwch yn dod yng nghlwm. Bod yna gymeriad ddilys rhwng Parry-Williams a'r bardd romantis Wordsworth, medd Parry-Williams, dyw'r daith ddim yn ei arwain yn union i'r un man. Mae'r elfen o'r ar uchel a'i arswyd yn gryfach yn y bardd Cymreig. By'r Cymro o dro i dro yn ymdeimlo â rhyw ddieithrwch arallbydol mewn natur, dywed Parry-Williams. Nôl ef hefyd, ceir yr enghraifft orau efallai o'r syniad dilornus hyn am y natur yn y soned, llyn y gadair, rhywwyllais eisoes. Yn y soned honno, nid godidogrwydd o'r amgylchedd sydd yn denu yn fryd, ond y llyn ei hun. Cydnebydd y bardd grymusterau cryf yr olwg a gaiff arno sydd yn ei syfardanu a gwneud iddo nabod rhyfeddol lle. Hynny, y mae'r bardd yn gwrthsefyll y tynfa aneuarol y lle wrth gydnabod gwreiddiau personol yr y tynfa hwn. Perthyn ar y tynfa yn bennaf i'r ffaith mae natur o gylch ei gartre yn yr yrru yw. Nid mynyddoedd clogwyn a chreigiau dieithr oeddynt, ond amgylchfyd roedd eisoes yn rhan ono. Ceir yr un syniad o hyfrydwch a dieithrwch natur yn yr hygwm o'r golwg, sydd wedi lleoli ymhell i ffwrdd o Gymru yn Pernambuco ar y ffordd yn ôl o De America. Mi aeth ar daith i'r gyfandir De America yn y 20au. Wrth i'r gwledydd yma diflannu o'r golwg gan tra bod Parry-Williams yn edrych mas dros ochr y llong, mae e'n canu stribed o lwydni rhwng môr a ne, y drem olaf un ar gyfandir y de. Nid yw'r andydd a'r pampas a trefi cain a'r gogonion pell, ond rhyw linell fain. Nid yw'r cyfan a welais i, ond cryndod heddiw ar wyneb y llu. Llwydant y flanant aethant hwy, ni sgwylaf ni cheisiaf ei gwyled mwy. Aws 1925. Coedd. Llunwyd hwnna. Beth sydd y tu ôl i'r ymwysedd mewn natur yma? Ar y naill llaw, cyfarcha'r bardd De America fel gogoniant pell, gyda threfi cain. Ond ar y llaw arall, y mae yn ei fachanu ar y diwedd fel stribed o lwydni rhwng môr a ne. Heddiw ar ei ffordd adre dros y môr, nid yw'r cyfan ond cryndod ar wyneb y llu. O'r un safbwynt y mae De America yn cynrychioli brydferthwch a mawredd y tu hwnt i'n profiad, ond y safbwynt arall ymddengys y cyfandir fel ffenomenon dros nos sydd yn troi yn ddi-ddim mewn ychydig o amser. Mae droi nawr at rhywbeth chydig bach o cymleth, hynny ydy yr ar uchel yng ngwaith Cant. Yn ôl Cant, y mae natur yn wrthrych esthetig i ni, nid yn unig o safbwynt ei brydferthwch, ond hefyd o safbwynt ei arucheledd. Bod y ddau safbwynt codi o'n ymwybyddiaeth, y maent yn draw a hanol ei sylwedd.
Wrth edmygu prydferthwch, rhwng sylw i'r patrymau a trefnyswydd gellir ei brofi'n natur. Ond wrth ddynodi ar ucheledd natur, rhwng sylw i'r hyn sydd yn hynod anghyffredin a thiwynt i'n ymgyffryd y natur. Diffiniau Kant yr uchel ar y cychwyn mewn ffordd syml iawn. Mae'n dweud gelwir ar arluchel yr hyn sydd yn wirioneddol enfawr. Y mae'r anruchel yn rhywbeth sydd y tu hwnt i gymariad. Nid yn unig fawr, ond mae ei faint yn fwy na dim byd arall o'i fath. Y mae'r hyn sy'n arruchel yn gwneud pob dim sydd mewn cymariaeth yn fach. Gellir profi'r math hwn o arrucheledd wrth i ni weld llun o rhaeadrau mawr ein byd, fel rhaeadr yn ei Adran neu rhaeadr Victoria yn yr Affrig, a yn ein ymateb i ddarluniau o glwydwynau a mynyddoedd fwyaf byd. Gyda'r arruchel, yn ymddangos yn amhosibl i gliro'r ymateb yn llwyr trwy gyfannu'r dychymyg a'n deall. Gwahaniaethodd Kant rhwng yr arruchel mathemategol a'r arruchel dynamic. Mae'r arruchel y cyntaf yn cyfeirio at fawredd diriaethol neu faint. Enghraifft trwy gymharu'r wyddfa gyda'r cwpaon eraill o'i gwmpas. Ac mae'r ail yn cyfeirio at fawredd ansawdd neu rhinwedd, quality. Argraff allanol yw mawredd mathemategol sydd yn cyffwrdd ein synhwyrau ein deall yn dychymyg. Tri'r sylw at ein meddwl ni gyda arrucheledd dynamig at ein byd mewnol, ein dirniadaeth feddyliol o'n profiad, ac yn hytrach na'r deall fel canolbwynt y myfyrdodau, dawn i'w gwerthuso yn bennaf gyda'r rheswm. Y mae ofn ac arswyd yn rhan o'r arruchel dynamig, ond fel man cychwyn ac nid pen draw y profiad. Nid oes arrucheledd os nad oes ymateb anghyffyrddus. Ond nid sylwedd pennaf yr arruchel yw'r ofn, ond ein hymateb ysbrydol ni'r pwysau ofn hwn. Trwy reswm gallwn mestroli a mewnoli'r ofn hwn ac yn y diwedd ei oresgyn. Trwy reswm gallwn osod y profiad brawychus yng nghyd-destun bodolaeth yn gyffredinol a lle'r unigolyn ynddo. Gwelir y math hwn o arrucheledd yng ngwaith Parry-Williams yn aml. Gellir meddwl yr enghraifft am ei sylwadau ar y fynwent lle cyflawyd ei rieni. Mynd i fyny, y mae'r dafnau a disgynodd i fedd agored gynt wedi hen atgyfodi a chwalu ar gwynt, a llunio llawer enfus ar ôl helbylus gynt. Mae deilwch sydd yn y ddear dan bwyso mynydd di yn ymgymysgu'n distaw, a'r hen ysgarwr hi yn methu rhwystro a'i luno dau gariad dydd a fi. Mae hiraeth yn enheiddio ac angen mynuniau, mae'r cartre'n llawn eco, a'r bedd yn trigarhau, a'r 4 milltir ffyddlon yn llunin rhwng y ddau. 1930 yw'r gelf yma. Gweler y bardd yma yn goresgyn ei alar wrth yr ymresymu ynglyn â'r datblygiadau allanol ar swyddi sydd farwolaeth, a'i troi yn ddigwyddiadau i groesawu. Mae'r arswyd o golli rhieni yn raddol yn cael ei archwygu wrth synfyryrio ar y ffordd y mae ei gweddillion corfforol yn ymgymysgu yn y bedd ac yn chwalu ar gwynt. Fel Kant digwydd y trawsnewid hwn yn ein meddyliau ni, ac nid yn y byd diriaethol o'n blaen ni. Ffrwyth reswm yn bennaf yw'r gamp hon. Gorchfygu'r y golled naturiol gan ein pensynu ni ar ei ystyr a'i halwyd y gad. Cymariaeth nawr byr rhwng arrucheledd dynamic Kant a gwaith Parry-Williams. Dwi'n credu bod arrucheledd dynamig yn enwedig o bwysig mewn gwaith Parry-Williams a mae'n broblem enfawr hynny i gliro'n llwyr yr hyn y mae arrucheledd dynamig yn golygu i Kant. Mae'r feirniadaeth ar y gallu i barnu yn nodedig o anodd i drafod gan fod y gwaith yn ymdrech. Coeddwyd yn 1790, ond mae'r gwaith yn ymdrech i ddod â holl waith metapysegol Kant at ei gilydd. Synthesis felly yw. Ceisio ynddo i gysoni ei ddehongliad i'w wybodaeth yn ei feirniadaeth a reswm pur, gyda'r dehongliad o foesau cawn yn yr ail feirniadaeth. Mae'n ymdrech i gael geisio tu hwnt i gloi cylch ei metapyseg ei hun mewn ffordd llwyddiannus.
Yn fy marn ni, y mae'n gampwaith aruthrol sydd wedi werthfawrogi orau o feddwl amdano fel mae'n cychwyn i fath o athronyddu sydd yn gwbl gwahanol i'r traddodiad metafysicol tan hynny. Gweld Kant ar ucheledd dynamig nid fel digwyddiad neu sylwedd arbennig y tu allan i'n ymwybyddiaeth ni fel gwylwyr, ond yn hytrach fel rhan o'n ffornio yn gyffred yn profiad o'r allanol. O ran maint neu effaith ddeall ar ucheledd dynamig bod yn ddinod fach iawn. Ond o'r llaw arall o ran ei argraff a dylanwad arom ni fel gwylwyr, ddeall bod yn enfawr. O safbwynt Kant, nid oes ond yr un ffordd o astudio yr arucheledd hwn, a hynny yw trwy wneud cymariaeth gyda'n profiad fel bodau moesol. Mae'r profiad moesol ei hun yn dibynnu yn ôl Kant ar gyffredinoli. Allgemein machen, universalisation. A mae gwerth yn y weithred foesol sydd yn agor i'w gydnabod gan pawb. Yn wir, gyda'r ddeddf foesbol sydd yn gongl bain i athroniaeth ymarferol Kant i foesig, y gallu i gael cyntinder ymhlith pob un ynglyn ar hyn sydd yn iawn i weid nodwedd fwyaf arbennig. Wrth wneud yr iawn, dyn ni'n teimlo bod ni'n gytun gyda hwyllysau bobl eraill. Wrth geisio gweithredu'n dda, rwy'n ceisio cydymffurfio gyda'r rheol sydd nid yn unig yn rhwymo fi, ond pawb arall hefyd yn ddiwahân. Yng ngeiriau Kant perthyn allgemeinert, gyffredinoliad i'r gorchymyn categorydd sydd yn codi o'r ddeddf moesol. Wrth ddilyn ei rheswm, buasau pawb yn cytuno dylid cydymffurfio gyda hi. Yn ôl Kant, mae rhywun sydd ddim yn cydnabod prydferthwch yn dangos diffyg chwaith, ond aroswch chi. Ond mae'r un sydd ddim yn cydnabod yr aruchel yn dangos y maint yn ddi-deimlad. Nid yw'n bosibl i ni brofi yr aruchel os ydym ar yr un pryd yn teimlo ofn neu arswyd. Mae'r unigolyn sydd yn byw mewn ffordd y slyru crasboeth o losbynydd ddim yn profi'r aruchel, fel gallwn gweld yn yr digwyddiadau presennol yn yr Ynysoedd y Canaries. Arswyd a braw yn unig ydyw i'r person sydd yn ffordd y losbynydd. Ond mae rheini sydd yn wylio digwyddiad o bell ac heb y fygythiad ei dinistrio yn medru gweld ar ucheledd y digwyddiad. Yr un sydd y tu ôl i'r profiad hwn ar uchel yw galluoedd meddyliol ac ysbrydol ni. Beth sydd yn digwydd, mae'r rheswm yn cymathu ac chwmpasu'r profiad i ni. Mae'r gallu meddyliol hwn yn mynd yn ei tu hwnt i'n profiad synhwyrol, ein teimladau, ein argraffiadau ar ein synhwyrol, i fyd syniadol a haniaethol. Yn hytrach na dirnad y profiad yn gorfforol yn unig, yr ydym yn ei amgyffred yng ngoleuni'r rheswm. Mae'n bwysig i Kant nad yw'r profiad o fewn terfynau'r rheswm yma o'r aruchel yn cael ei ddehongli mewn ffordd grefyddol yn bennaf. Ofna as yw'r arucheledd estedig hyn yn cael ei ystyried gormod mewn ffordd grefyddol, naiff arwain at ymwybyddiaeth teimlad ymhlith grefyddol. Fel allai cawsoni yma yn Cymru yn cyfnodau'r diwygiadau. Tybiai Kant mae'r ffordd aras o weld yn cysylltiad gyda Duw yw mewn fframwaith moesol yn bennaf. A mae ein diwdod yn cael ei ymylygu mewn moeseg trwy ein gallu i ddilyn dyddfau moesol fel petai gochmynion oddi wrth ddiw ydyn. Nid yw hyn yn golygu iddo ef daw y dyddfau moesol oddi wrth fod neu fodolaeth sydd yn bresennol yn y byd, oherwydd y man Kant, Marx hefyd dweud, y man Kant nid oes modd y brofi hynny. Ond ceir lle i obeithio yn ei farn ef, gellir cael cefnogaeth i gredu mewn biodolaeth y tu hwnt i'n profiad ni sydd yn hyrwyddo'n ymdrechion i wneud a gwireddu'r prif dda. Ni ddaw'r ymdrech cyson a chywir hwn o fyw mewn ofn gweithredoedd Duw, ni ddaw o ofni gweithredoedd Duw, ond yn hytrach trwy ganolbwyntio'n dawel ar ein dyletswydd.
Droi nawr yn fyr at y diweddglo. Bwriad y ddaflith hon oedd i edrych ar y cysyniadau o natur y gêm yn gwaith Parry-Williams, a hynny mewn cyd-destun athronyddol ac athrawedd Manuel Kant yn bennaf. Gwelsom fod fframwaith Kant yn cyd-destun dda a chysyniadau llenor o natur, yn enwedig y gwahaniaethau athronyddol a welir rhwng natur mewn gwyddoniaeth, natur mewn moeseg a natur mewn esthetig. Gellir nodi themau amlwg ar ysgrif yn ysgrifau a baddoniaeth Parry-Williams sydd yn ymwneud â'n ymgyffred gwyddonol o natur o'r byd allanol sydd yn gweithio yn ôl i'r reolau a phatrymau ei hun. Mae natur yn ymddangos fel byd sydd yn rheoli ni ac yn ein dieithrio ni. Daw'r dylanwad yn wadal hwn yn amlwg yn safbwyntio am y seigol gellir ei olrhain yn ngwaith llenyddol y bal, lle pwysigrwydd deall ein natur ein hunan yn cyfeilliannau allanol arnom a cheisio i gwrthsefyll. Mae'r posibiliad o ddrwg gyffredin llechu mewn pawb. Ein dyrchafu dros y cyfuniadau a dylanwad hwn yw nod arbennig dynoliaeth. Gwelsom hefyd bwysigrwydd arbennig ar yr uchel mewn gwaith Parry-Williams, ond nid mewn ystyr cyfrinol, ond yn hytrach mewn cyd-destun sydd yn nghlwm wrth yr amcan ond dyrchafu dros gyfyngiadau natur. A mae Parry-Williams yn hoff iawn o ddangos gallu'n reswm ei oresgyn ofn ac allwyd ein bodolaeth naturiol mewn synfyfyrio dwys. Yn y synfyfyrio hwn, mae gafel negyddol ar allwyd natur yn cael ei throi'n cydwyddiad dwfn rhwng profiad yr hil ddynol a theithi natur. Mae'n amlwg hefyd mae o'n safbwynt personol bwriad arall y ddarlith hon oedd i ddarganfod paent o oleuni y rhoddau athroniaeth Kant ar natur a lenyddau Parry-Williams. Ond nid fel yna aeth hi. Wrth ymchwilio a chyfansoddi'r ddarlith hon, y wers fwyaf ddysgos oedd pa faint o oleuni rhydd gwaith y bardd Cymreig ar athroniaeth cymleth ac astrus Kant. Daw esthetig Kant yn fyw yng ngherddi ac ysgrifau medrus Parry-Williams. I mi gellir dweud yn bendant i orau ddeall cysyniad Kant o'r uchel yn ei trydydd feirniadaeth ar y ddawn y fardi darllenu'r barddoniaeth Parry-Williams, lle mae reswm yn gorosesgyn ofn ac arswyd natur. Enghraifft orau o hynny yw'r cwpled hon sydd yn agor ei gerdd yr esgyn hyn ac yn gofyn beth ydw i ti am yna i frawd, ond swp o esgyrn mewn gwisg o gnawd. Diolch am eich sylw. Diolch yn fawr.